gơmơi kiăng pơdah đĭ, kâo ƀuh ayŏng adơi ta hmâo pơit rai hăng tơlơi pơhing kơ ƀing tơpul Yuan ngă sat kơ phung ană Jrai ƀe ta, djuai hrĕt. Dŏ amăng ƀôn lan plơi pla ta, lĕ čăm piêng tơgơ̆, lĕ ngă lŏm ta, tơlơi soh sat. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, tơlơi hơdip ƀing Yuan ih thâo laih. Ƀu hmâo tơlơi khăp, ƀu hmâo tơlơi kiăng kơ ană mơnuih ôh. Ñu dŏ phun dô dih, dŏ hăng ană Jrai ƀe ta, ñu hơdip yua kơ ană plơi pla ta. Asơi huă añăm ƀơ̆ng, ta pia pơtơl. Añăm pơtuč ta brơi tơ ñu. Iâu ană, iâu adơi, iâu ayŏng, ta iâu tơ ñu, khăp pơmă tơ ñu. Ta hmâo ƀăn, ta mă brơi ƀăn, hmâo kyâo brơi kyâo kơ ñu. Hmâo gŏ ană asơi, ta brơi gŏ ană asơi mơ̆ kơ tơ ñu. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă lĕ. Ñu dŏ hăng ta mă mơ̆ng thun 75 truh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu git gai, wai lăng, tôm pit ană Jrai ƀe ta. Ñu hmâo mơ̆, ñu khăp mơ̆, mơsĕ hăng đưm đă ră hlâo dih. Ñu ră trŭn pơ ta dih ñu pia čŏng Pháp čŏng Mi anŭn, ta čem tơ ñu. Ñu thâo hluh mơ̆ bruă anŭn, ñu thâo hluh bruă anŭn ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ jing, hrơi anai lĕ jing, ta ƀuh anai lĕ gơmơi kiăng pơdah đĭ. Ră ruai, jing hlơi anai lĕ jing. Yua anŭn tơlơi ñu ngă sat kơ ană Jrai ƀe djuai hrĕt ta lĕ, ƀing phung hơđeh, nao mă akan tơnao ia. Tơnao ia anŭn lĕ, ñu iâu ia Kơnuč, să Čư̆ Ê Wi, huyện Chư Kuin. Ia tơnao ia anŭn lĕ, hlâo đưm đă ră hlâo dih lĕ, ia anŭn lĕ ia ană Jrai ƀe ta, đưm đă ră hlâo juăt nao mă akan, nao mă areng, lu anai tơkăn lĕ kiaŏ, tơlơi phiăn ană Jrai ƀe ta. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, lu wơ̆t laih, truh ră hrơi anai, jing hmâo tơlơi truh prŏng. Ñu čăm phung hơđeh, nao mă areng, nao kuai areng ƀơi tơnao ia đôč, samơ̆ ñu puh đuaĭ, ñu taih kơ. Anŭn tơlơi ñu ngă sat ană Jrai ƀe ta ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, hlâo dih blan 7, blan 8. Ñu hmâo pơdjai lŏm ană Jrai ƀe ta. Ƀing ană Jrai ƀe ta nao mă akan. Ñu nao yơk hĭ gơ̆ mơ̆ng ia, nao pơkĕ điện gơ̆, pơkĕ apui gơ̆ mơ̆ng ia anŭn, pơdjai gơ̆ mơ̆ng ia anŭn. Gơ̆ ƀu thâo. Laih dơ̆ng pô hơčâo anŭn lĕ, kâo phrâo pơdah lŏm mơ̆, hlâo dih. Ƀơi anih tỉnh Đắk Lắk. Hmâo ñu pơdjai, ñu kiăng pơdjai gơ̆ samơ̆ pô anŭn pơtruh djai, pô anŭn hiăp đĭ, ră ruai đĭ. Tơdah ôh hmâo mơnuih čĕ giăm anŭn sĭt kơ djai yơh. Yua anŭn. Ñu nao lĕ, tơnao ia anai, tơnao ia ñu rông kan, tơnao ia ñu wai. Anŭn anai đưm đă ră hlâo dih ană Jrai ƀe ta dŏ, thâo hmâo ôh Yuan dŏ hăng ta pô. Ia ta ƀu thâo wai ôh, pô dih tŏ, pô dih tŏ, nao mă akan, nao mă ia, mă areng, mă hơdang ta, tơlơi phiăn ană Jrai ƀe, tơlơi hơdip ta. Samơ̆ truh ñu trŭn nao pơ ta hiư̆m pă, ñu ngă wai ia. Ñu thâo hmâo akan ôh, ñu lĕ mă akan ñu. Akan dlai ñu lĕ akan ñu mơ̆. Ñu pŏng mă ñu lĕ. Kơnơ̆ng ñu brơi mă prăk pă să anŭn ñu lĕ ñu wai ia anŭn lĕ ñu brơi mă 100. Ƀôdah 1 triệu. Ñu lĕ ia tơnao ia, tơnao ia ñu yơh. Pơ ană plơi pla ta hiư̆m pă lĕ tơm rơbăn tơm rơbâo akŏ mơnuih ta juăt nao mă ia anŭn. Mơnơi đa, đa đa nao mă akan đa, Yuan pơiă, Yuan phang, Yuan Yuan. Ia rô prŏng, ta hmâo tơlơi phiăn ta lĕ, djă anai djrư̆ ta, djă anai hñol ta, djă anai kriăng ta, anai yua akan. Samơ̆ lĕ ƀơi ñu ƀu brơi ôh, ih ƀuh yơh. Tơlơi ñu hơdip, tơlơi ñu ngă kơ ană čư̆ čan ta ră anai mĕt wa. Anŭn tơlơi anai kâo brơi tơ ih lăng video anai tơ ih ƀuh. Kơ mĕt wa ană kuar, ih lăng video anai. Đây, công an đến nhà này. Công an đến nhà phá này. Đây. Đây, bị xô xe đây này. Chia sẻ vào nha mọi người. Anh đi, gọi đi, gọi mà cốp này. Gọi xe, gọi gì đi. Nói kiểu, cái kiểu. Thôi. Quay này, quay đó, sao vậy? Anai anai, công an anai, ñu rai sang ai ñu anai anai. Đi cày rối miết mà. Hai, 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 hai. Anai anai, công an ñu rai anai. Anai. Tuấn, phải bồi thường nó bỏ điện thoại người ta nhá. Đừng có nói, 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 đừng có sợ, thằng này không sợ ai hết nhá. Tăng gak bruă ñu ngă, hăng roh klin. Kơ công an Tuấn, công an huyện, ri kuai kâo miêt ti sang anai. Điện thoại kâo čah mơ̆, tơlơi di ñu ngă. Ñu čang ƀơ̆ng rah tăk kâo. Brơi ih lăng, phung ƀuôn sang, laih anŭn phung quốc tế. Čang kơ̆ng gah anŭn hmei kơ yua hmei đaŏ. Kơ yua hmei phung Đêga, hmei đaŏ kơ Aê Diê. Hmei mơ̆ huĭ ôh, wơ̆t dah djai hơdip, tơlơi diñu čang ngă nanao. Dah hmei djai, hmei djai lăm kơđeh, ƀơi anŭn ngăt hmei mơ̆ tơlơi mơtlaih, hmei mơ̆ huĭ ôh. Tơlơi kơtư̆ juă diñu adŭk hmâo nanao. Tơlơi iâu ksiêm diñu hmâo nanao. Hrơi anai diñu čang lŏ hơgai rơi, čur ai tiê kâo brơi kâo ngăn. Ñu čang brơi kâo đuaĭ, leh diñu mơnah ngă jhat ƀai lan klông. Leh ngă kơ anak čô kâo, ñu lŏ čang ngă kơ kâo lĕ. Anai kâo ƀiădah kơ diih, kơ phung mă bruă Đêga rai, brơi diih kơ ksiêm dlăng brơi. Snei tơlơi arăng ngă kơ anak Đêga rai, grăp hrơi grăp mông. Brơi pơjing diih phung mă bruă hăng čar gŭm diih, mĭn uañ brơi kơ anak Đêga hmei. Nanao lu blư̆ leh, phŭn dô diñu hrĭ phă, pơrai pưk sang. Anak čô kâo diñu čăm biêng, diñu ngă. Kâo đaŏ Aê Diê kơ diñu brơi leh, diñu ăt čang kơ̆ng gah, ngă jhat nanao kơ kâo. Snăn anai kâo mơ̆ lăn hơdip ôh. Mơ̆ng hmưi jih jang diih, dơr wa lač leh anŭn dlăng ba hmei đa. Kơ jih jang phung mă bruă hlăm êpul nhân quyền anŭn. Tơm kơ bruă ñu ngă, ană Jrai tơpê tăp. Dŏ hil nik, ñu čăm biêng kơ ană plơi pla ta. Yua anŭn ayŏng adơi. Mơi dŏ anih ataih anai, mơi rơngot hning pơmă. Anŭn kâo bơni kơ ih met wa ah, ƀing ih hmâo brơi tơlơi pơhing anai. Anŭn kâo pơdah đĭ, kâo brơi rĭm čô, tar ƀar anih tar ƀar kwar. Ƀing ih ƀuh, ƀing ih thâo, tơlơi hơdip Yuan. Ñu hmâo hơdip hiam hăng ană Jrai tơpê ta ôh. Anŭn anai mơ̆ng anai ñu dŏ ngă sat kơ ih, mơ̆ng anai pơ anăp ñu ngă sat hloh kơ anŭn dơ̆ng, tơdah ƀing ih ƀu pơkơdơ̆ng ôh tơ ñu. Nao pơ să ăt tơ ñu mơ̆n, nao pơ tỉnh tơ ñu mơ̆n, nao pơ huyện tơ ñu, sô sel jing. Jing ană Jrai tơpê ta hmâo tơlơi dưi sa mơta lĕ kơ dŏ. Hiư̆m pă ƀing ih hmâo tơlơi dưi ră anai, ƀing ih pơkơdơ̆ng kơ ană plơi pla ta pô đôč. Ƀu kiăng Yuan dŏ mơ̆ng plơi pla mrô sa. Tơdah ñu dŏ mơ̆ng plơi pla ta brơi ñu tui tơlơi phiăn kơ ană Jrai tơpê ta. Ñu ƀu dưi wai tơ nao ia. Ñu kăn dưi kiă kriê čư̆ lơi. Ta khŏm hiăp mơsĕ anŭn, ta hmâo tơlơi dưi yơh. Tơdah ta yua hăng tơlơi phiăn ñu, ta nao phat kơđi, ta ƀu hmâo tơlơi dưi ôh met wa. Brơi ih thâo. Yua kơ lĕ pă akŏ ñu pă tlôn ñu mơ̆n, abih bang ñu mơsĕ. Nao mơ̆ng să truh pơ huyện, huyện truh pơ tỉnh, tỉnh truh trung ương. Kơ ñu hơluă ñu ih nao ƀu dưi ôh. Abih bang tơ ñu čem nao rai yơh. Tơ ih či phat kơđi. Ih ƀu thâo yua hăng tơlơi phat kơđi ôh. Kơnơ̆ng ta yua tơlơi phat kơđi kơ ană tơlơi phiăn ană Jrai tơpê ta đôč ta yua. Ƀu kiăng nao pơ să, ƀu kiăng nao pơ huyện, kiăng nao pơ tỉnh ôh. Brơi mă bruă trực tiếp ƀơi anŭn yơh. Tơdah ñu čăm biêng brơi ñu tuh ƀơi anŭn. Tơdah ñu mă lŏn ala ia ta, tơ nao ia ta, brơi ñu brơi kơ lĕ kơ̆p mơ̆ng anŭn. Anăm brơi ñu tui yua ia anŭn ôh. Yua dah ñu lĕ phung tuai, ñu hmâo tơlơi phiăn nao wai kơ lŏn ia ta pô ôh. Tơdah ñu kiăng wai, ñu klĕ wai lŏn ala ñu pơ Hà Nội dih. Brơi ñu, brơi tơ ñu thâo mơsĕ anŭn. Anŭn mơ̆ng anai, kâo bơni kơ ƀing, kâo brơi ih dlăng tơ video, ih ƀuh leh, video anai kơ mơi pơdah anai. Anŭn mơ̆ng anai, bơni ih dlăng, brơi rĭm hrơi mông mơi pơdah đĭ.